da i Gaernarfon dod â gwaith i fewn i pobl lleol felly. A fel mae'r seit ar y funud, mae'n dipyn bach o aisor yn Gaernarfon dydy. So mae'n peth da, sy'n ni'n feddwl overall dy. Ydy dy dimlad i am y carchar? Mae'n iawn sydd o'n well na weld y lle'n wag fel yndi. Ti'n fel, mae gill fwch mae o yndi. Wel ti'n ei rhywbeth efo fo na gadael o'n wag, na beth dwi fel di. Cytuno fo i ddwad, mae'n dawa gwaith i'r ardal, nes pawb benefitio ohono fo, a bob dim. Nes y siopa, nes y pubs, nes y taxis, a bob dim. Dwi all for it i ddod. Dwi'n gweld dim pan mae pobl eisiau poeni amdan. Cos Carchar i dim criminals y hard men fel nhw. Cos pobl petty thieves a drygis ar leifyn o'r lle. Oedd yn ffatri, oedd yn le da i fi, haid i fi ddeud hynna. Ac mae wedi cadw llawer un mewn gwaith yma. Os ni so gadw pobl mewn gwaith yn y dyfodol pwysig wedi wybod. Yr unig beth gen i fi ofn ydy fydd na Saeson yn dod i mewn i gymryd yr job sgora, swn i'n feddwl. Ia, pam ddim. Mae dod o gwaith i'r eriol. Dyna beth sy'n pwysig i'r ochr yma Caernarfon Gwynedd i gyd. Dwi'n mwy o gwaith, dwi'n mwy o publicity lle hefyd. Just basically, dwi'n teimlo sori dros y pobl sy'n byw yn agos i lle, ond mae un peth, mae gorau digwydd, mae gwaith gorau ddod nôl i'r ochr yma. I'm all for it. Wel, amlwg ar lefel economaidd, mae o'n mynd i ddod ag bydd sylweddol i'r ardal. Mae yna bobl yn mynd i gael eu cyflogi pe mae'r lle'n cael ei adeiladu, ac hefyd o safbwynt gweithredu y carchar pen fydd o wedi cael ei adeiladu, mi fydd yna waith. Felly mae hynny'n bositif dros ben. Dwi'n teimlo bod yna ond yn dod o fama. Na, so mae'n dweud bod yna ond, yn amlwg mae gen bobl pryderon, dim ar ymhachi fel mae pobl yn deud, ond mae'n rhaid mesur un ar erbyn y llall, a mae'r bydd economaidd yn amlwg arbennig yn yr hinsawdd ariannol sydd ohoni hi, ac yr ardal yda ni yn hi hefyd, yn rhywbeth i'w groesawu fyddwn ni'n dweud. Dwi'n fod yn hynna, rhwng ffordd hyn. Dwi'n meddwl, mae busnes yn stryglo fo'r hyn fel mai, ond dwi ddim yn rhoi carchar yma, mae'n hollol gwirion. Da mewn un ffordd am bod yn dod â gwaith yma, ac eto mewn ffordd arall lle gwyliau swn i'n feddwl yr ardal yma, a dwi'n gwybod beth mae pobl Sir Fôn yn mynd i ddeud am y peth, cos mae o'n mynd i fynd yn gwynebu nhw, dydy. Mae nhw'n mynd i weld am hwnna, da ni? Posibilrwydd, ia. Ac wedyn lle mae o ar yr main road i Gaernarfon o ochr y Bangor, a peth cyntaf mae pobl yn mynd i weld ydy, da ni wedi dod i Gaernarfon, mae'r carchar yma. Be da chi fel o carchar newydd yn dod i Gaernarfon? Dim yn gwrdd na di i pobl. Am be felly? Cos mae'n ddim eisiau fan agos. Swn i'n weld yn dod yma, mond er mwyn gael y gwaith, ond mae yna concern hefyd efo be maen nhw wedi gadw yna. Dwi'n dod o beth da, rili, os dwi'n dod â swyddi newydd i'r ardal, mae'n beth da, wedig amser yma, mae pobl yn colli swyddi o felly, so dwi'n dod o beth da. Pobl mynd i benefitio beth naw o gwaith i pobl local i'r dre, a nes beth o'n eitha threifio, iddo i.